Lakha kethom Chinthong constituency bepar keklem atum chingrumsi patumi anerlo porphai kethom apor Rongjangphong society ahem along pherangke amei kepha. Aningkanvang ason thakthak Chinthong arat penang an atum ke arphek katiki pen penang an atum kachingthur lapuson dolo. Kedamtang 2023 aningkan ason mohol atum sitame akele tangka ke-en parpik ajok bepar keklem atum penang an arphek kepon atum kasiksak dolo. Lasi pining 2024 aningkan abangke akele atangka ke-en-edetji aphansi All Chinthong Business Association amaiphu Longsing Bey ahin pen pherangke athengno than pachinipon. Labangso alam nelitum kangni penangkok alam abangke lo. Kedamtang ahut sitame mohol aphuthak pensi bisikoi alam abangke kasiksak. Labangso kasiksak abangke government a-tax ateng pen alangtum nangrungrepo, alangtum amethang aning hang pen ador kamari a-rate abangsi nelitum aphan rungrong titi. Labangso abang nelitum business atum ta kasiksak do, rong asor ta kasiksak do, kachotiki atum abang asapso akalukson dokok titi amatsi labangso ajaru akhiti keklem abangke nelitum kachojorji atum abang asap kasiksak dokok titi. Labangso kasiksak ajoine si nelitum kadokave Chinthong det kalilo, Amri det kalilo, ba Doramla det kalilo, nihok sitame labangso la jaru amohol atum abang government a-tax ateng pen kerung abang sa kemeji. Akele kerunglo pulote kachotiki atum abangke akalukson dokok titi. Labangso aphuthak si nelitum la press meet aphan sitame chohang pensi kadokave Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame labangso akerap abang nelitum aphan thidung pen rat aphan labangso nangpekom piji aphan abangsi nelitum ahin pen choningripon. Lapen pining abangke nelitum lasonsi chingvaiponlo. Bepari atum angbong sitame jongsi mohol atum jongsi akele ador kerunglo pulote nelitum business atum tame kejor abangke bonpon cheki pusi nelitum ningjepon. Athe rong asor sitame isi matha tahai, rong asor abangke jaru jongsi bonchek pulote nelitum adorkar api abang avedet tahai. Sitame labang nelitum rong asor aphan abangke kapejoi keja varsai abang nelitum nihok sitame klemji rong asor aphan abangke. Sitame mohol along abangke nelitum labangso a-tax abang clear nangpi thekthe pulote nelitum abangke mohol along abangke nelitum jaru pape de lede. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.